Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag kita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Lester, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Narigat gayam ti agdarasudos nga agdesisyon iti may sa abanag. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lester. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Namin ano ka di nga ibagakkan ka nga awan babaek. Ape nga ipilit mong adda. Kayat mo ta ipaypaysok, tapno adda sirbi na nga ako saranak, Nalaing kakit di nga agrason, No talagang awan babaem. Baliwam ti bar a negosyom, tapno agtalnamatan ti panunot ko. Apay adinak maawatan. Nagmayat ti negosyok. Narigat ti mangrugi manen iti sabali a negosyo. Nang runa, ket dakkel ti magasgastos ko iti dialysis ni papa. Mabalin ka mat atulungan. Nang runa, tanarang ay matan ti negosyo ka grocery. Mamin anok ka di nga ibagakan ka. Ati agtaod iti grocery, ket ibang kom. Tapno adda ornong ta. Saan mo nga amo no adda emergency to apagkasapulam iti kwarta. Ket iso ti usarin ni Cristel nga gadal. Tasyak mo ti makaamo kadagiti kasapulan dito ibalay. Ken kadagiti bills. Talaga asan nga agtal na ti panunot ko. No kasta nga addakan iti bar mo. Talaga kadingawan pa nagtalag mo kanyak. Day talang ti dawdawatakan ka. Ti panagtalag mo. Saan na ka mapabasol? No manugot ka ngamin iti kayat ko. Awan ko mati pagapaan ta ita. Di mo ipilit ti kayat mo. Tawan ti dakas nga raramida. Madin sakit di manan timod mo itaasimra ka. Inong tammanan ti may sa waiter tayo. Nagapa kami manan iti asawa. Ipilit na so katak ti negosyo. Napigsa ti atap na nga da babaik. Si kamot amis mo ti makapanagdag nga awan babaik. Ayabam ngamin dito ita ipashare mo. Itikas na makita ng awan babaim. Di nangarot kayat. Mapuyat ka no. Ken sigurado ka no nga ilamang ko ti babaik na umay dito eh. Ay, talagang harot asaan kayo nga kinkin na awatan no kasta. Mapuri-pura na ka talaga. Jack mabalin nga ibatan da ito ang negosyo. Kaputa iso ti pagtataudan ti gasgastusan ka ni papa. Ay na partner, kasarita ba na yung bagtasawam? Saan ka makiap-apakan kwa na? Iso mo ti raramidak. Ngem na uma akon. Kanayon nga min ti panagsubang mi. Apaya dito iti nagdiretso managawi diho. Nagapa kayo kadimanen kini Jean. Talaga di nakpagtalnain. Ipilit na ti kayat na. Anya nga tanupat gamlaing ang ti kayat na. Iti kasta, agtalnametten. Siyak ti padre di pamilya, papa. Siyak ti masurot. Saan nga iso? Kano pinatgak tikid daw na. Kaya't asawan day ta nga adda aramid ko. Maawatak mati asawam. Saan nga agtal na ti panunot na? Gapo iti klase ti negosyo. Ang awan aramid ko, papa. Awan hilig ko iti babae. Kasmat ka na kayo. Day di lang mamatinagbalin ang babae ti biyagyo. Nga oray na sapa na tay. Saan kayo na nangas asawa manen? Ang sana maawatan ti asawam dayta. Kurang ti panagtalag na kanyak, papa. Nupod nung ay ayatan nak. Agtalag ko makanyak. Oh, makitam? Anya manin nga oras na nagawit ka? Siguro, nagapo ka manan iti babaem. Kasta kadilatan ti panagkit-kitam kanyak. No kasta, song batam ti salutsod ko. Sa dino ti nagapuam? Nagapuak iti balay da, papa. Uray awagam. Anya nga oras anapan ka ijay? Kalpasan ti trabaho. Apay, anya ti ginagaram ijay tanapan ka? Siyempre, kinumustak. Dakas ay abisitaak ni papa. Adda ka din bagak adakas? Sige, inakon itisilid ko. Takayat kon taginana. Bumangon ka ditan. Adat chat ni Layla ka sosyom. Ada ka no sumangpat nga istaksyo.
Kat dua kayo ang mangawat. Iso ang masapa kayo asomrak. Sige, bumangon ako. Talagang alisto ka no day takasosyom ti agchat. Saan ka di amabalin nga isulangan ti mang receive? Anya ka di. Kasusyok nga rod. Iso arumbang lang nga dua kami. Pati ni Layla pag silosang pailaan. Anya ti amok nga no adda milagro nga aramidan nyo? Unay kamatan. Tila pag silsilosa ma. Ngala. Engka kiti agdigusan. Taor-orayan na kan ni Layla. Ay na, nagdakkel ti sales ta itang bulan. Masapul nga ag-celebrate ta. Saan lang ang aga po ta dakkel ti sales no di kat birthday ita. Pagpaikin ka ata malagip mo a birthday. Ti asawak nga. Di na pa'y malagip. O sige, kastoy ta aramidan ta. Agawid ka nga umuna ijibalayo. Rumwarta inton lunch. Syakti taya, treat ko para iti birthday. Ay, day taman ti kahit ko. Libre. Okay, agredi ta nga rodan. Tapno masapa ta makaawid, kat maiturog ta pa. Nariingak nga awan ti asawa ka. Talaga at di nakrining sakbayan na pa ni ti grocery na. Talaga nalipatan na akasangay ko ita. Ay, talaga nga awanan makitak apanagayat kanyak ti asawak. Kat gapo dahi ta iti panagat atap na nga da babaik nga uray awan mat. Umawawag ni Layla. Hello, Layla. O anya ngay, matuloy ta ka di. Adda time mo? Wenno adda lakad yo kinibakat mo? Simrak ti asawak iti grocery na. No kasta, matuloy ta nga ag-lunch. Wala. Ala, agsawrak labit. Sukunan ka dita pag nanaadam. Okay, urayan ka nga rin dito eh. O sige Rod, mabiitak lang. Adalat na akanayon ti tao iti dayto a restaurant niya. Talaga nga min an naimas ti luto da dito eh. Itala na ka umayak dito eh. Sa anak namin arumrumar. Balay trabaho aklaan. Amom ka din no asino tinangisuro kanyak iti dayto a restaurant? Asino? Ti boyfriend ko. Kamo dyanan na. Nailawaan mo matlaan na ibaga. Kunak man umabakatan ka balasan. Sobra mo day tapa ng bulim kanya. Ha? Kayat mo, ta ibabawik day to'y treat ko kan ka. Kasi kamot lang ti pagbayado. Uy, joke lang niya. Angem, ragsa ka na parakan ka. Angem, apaya di mo yam mo kanyak ti boyfriend mo. Am-am muna kan. Kanayon matla ang ijaybar. Ngam saan mo ngam-am mo. Di ka madanagan. Yam-amok tumatlakan ka. 20 order yo, sir. Ma'am. Thank you. Nagado mo ti in-order mo? Siyempre birthday nga rod. Ngam sakbay amangan ta. Kantaan ka pa. Ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Agyaman na ka, Layla. Kunak tupay kat apod no ti atap ko nga da babaim. Itay pa abuy-buyaak ti kinaragsak yo adwa. Anya ka diti sasawom nitan. Di mo ka di mabigbig ni Layla? Saan ka makapagulbod kanyak? Gaputan nakita ti dua ang matak nga da babaim. Jin, saan ka ko mga agiskandalo? Intreat ko lang ti asawam, gaputa kasangay na ita. Arumbang kumaasika ti mga ramid. Ngam-anya ngay tar aramidam. Asino dagiti kakadwam? Imbes kumaati asawam ti kadwam itatakasangay na. Wenno, nalipatam akasangay ti asawam ita. Ay. Napukawan ti ganas ko amangan. Maala, da kayon ti agsango amangan. Taday ta kumamot ti rumbang. Sige Lester, mapanak pa'y. Kat happy birthday manan. Lester, sorry ha. Saan ka kuman nga gungat kanyak? Ando lang ti pampanunutak. Isa nalipatak ti kasangay mo. Anya di pampanunutom. Tikadat babae, kasjay? Nakunak matan kan ka.
Asaan ang mapukaw iti panunot ko dayta? Gaputas saan mo akayat nga i-give up ti negosyo? Apay nga min a pagpupudutam ti negosyok. Siga, asino dagiti kakadwam? Adda lalaki a kakadwam. Amangan kit di ano sikati adda lalaki na? Anya? Awanan turungan da iti a relasyon ta. Iso anasay-sayat nga agsinatan. Ag-file lang iti annulment. Anya? Sige! Aramidam! Asino ko matibutbot nga? Agyaman nakta pinatgam ti awis ko, Lester. Kaduak ni James, ti boyfriend ko. Honey. Amamong matin ti kasosyok. Saan ka di? Nice meeting you, Brad. Kanayon ka makita ijay bar. Sanak siguro ang malasin. Gapo iti kinaado ti customeryo. Nice meeting you, Brad. Imbag man, tadi na pagsilosan. Sa anak asiloso, Brad. At pa nagtalag ko kanilayla. Pinarigat na kanagaram kankwana. Iso nga itata sinong batan nak. Mabuta nga ka mga apakankwana. Tamangan mo i-break nak. Maragsakan nakpara kan kalayla. Gaputan nakabirok kan iti lalaki, apud-pud no amangayat kan ka. Iso nakipagkita kami kan ka. Takayat mi ama ka sa uti asawam. Agpalawagak kan kwa na. Tapno saan yun nga ituloy ti annulment yun. Saanin arumbang nga kasauyo. Gaputa ti desisyon ko. Kat ituloy ko ti panaganal mi. Naumak mo tin iti ugali na? Ngam partner, amangan numabalin nyo pa yung urnusan ti amin. Nakapagdesisyon ako. Kat saanin na mabaliwan day ta. Daddy, apay aman manukamatan nga gawit iti balay. Pasensya ka niya. Kasapulan nga ni Lolom ti kadwana. Iso nga, ijayak pa lang nga agnaan, ha? Kasta ka di? Okay kayo kadimot lang ka ni Mami? Basta dahil titandaan. Ura niya ti mapaspasamat. Saan ka baybayan? Basta ti panunutan. Kanayo naklatangad na dito'y para kan ka. Itad ko amin ang kasapulam. Uray sagpaminsan na makita na. Gapo tabisi ka kanayon. Sige, Daddy. Basta kanayon na kami abisitaan ka ni Mami, ha? Promise, iha. Kanayo nak nga umay dito'y. Tapno kumustahan ka. Ha? Syaklaan, Daddy? Ni Mami ngay? Uwan. Uray ni Mami. Itata nagsinatan. Di na ko maparita namang pasyar iti anak ko. Santo amaliklikan na kanayon ti umay ko dito eh. Gaputa marigata nakpaila nga mangilawlawag iti amin ka ni Cristel. Okay. Nawaya kalata nga umay. Anyaman nga oras akayat mo. Kaya't ko anasaya at latat pa nagsinata. Awan gura iti tunggal maysa. Jaket ang makita ti anak ta nga ginginura ta. Okay. Di mo baybayan ni Cristel, ha? Awagan nak lang no kasapulam titulong ko. Okay. Awan ka din sa baling ay sungbat mo? No saan nga okay? Anya nga rod tinam na maam nga ibagak? Itatanawayakan. Aramida munti kayat mong aramidan. Oray sika. Nawaya kamot iti kayat mong aramidan. Awan pa'y plano ka mga asawa manan. Nadidigra akon. Kunak man no napagsaritaan ta day tabanag. Nga awan gura iti tunggal maysa. Okay. Pasensya ka no nakalipat ako. Nakaturog matlaangan ni Cristel. Mabalin mo ti agawid. Owen. Kanya lakin din ta anak ko. Narabyan akon. Tadinakmat ngamin palubusan nga agawid. Mailiw kan ka ti anak ta. Iso asaan nakaapalubusan. Ni, kalat matan ti panagtudo na. Simang patsamot ti mapaspasungadan a bagyo. Tinasayat. Pasardengem pa ti todo. Sakbay nga agawid ka. Delikado iti dalan.
Ha? Nag-brown out matan. Dito ikan ang maturog. Delikado iti dalan. Saan mo nga ipili ti agawid? Awagam laangan ni Papa. Tapno saan mat amadandanagan kan ka. Apay kas lamabainak baten apo masyarmanan kada Cristel kan Jean. Kalpasan nga da napasamak kada kami iti day ti Arabi. Makabulan ang tinapalabas. Ngamjak pa'y pimasyar. Makunak nga dapay la panagayat ko iti sigod nga sawak. Kasanon kat nagsina kamin. Ni Jean ti umawawag. Hello, Jean. Imawagak. Tadanas kan amamwam. Anya day ta? Nagbunga tinapasama ka data. Itinaudi ayo umay mo diti balay. Masikuga. Aniya. Aging gaita, kasday pala ang ti set up me, Mr. Lonely. Sa anak nga agnanad iti sigod abalay mi. Nga oray masikog manen ni Jean. Makipagnanaed aklataki ni Papa. Ket sa anak ang makaikadeng, nuan niya ti rumbeng nga aramidak. Bastar aramidak latta, ti pagrabangak. Tuy pagayam mo, Lester. Lester pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, agsarita kayo anasaya at kini Jean. Nuan niya ti kasayaatan nga aramidan nyo. Gapo iti panagsikog namanen, kayat naasawen, agin innayat kayo pailaeng. Urnusan nyo kit di ti relasyon nyo. Tapno naragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan. Ti pagayam nagpailinged iti naga na Lester, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Samir Chanfing. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.